Landirani ku representations athu. Landirani ife ku streams of light. Ndikuyanga mafunso amene mafunso kawiri okhuza Mulungu amene timapembedza ife. Ndikuona funso number 4. Funso amene likuchoka pa Genesis 1:26. Ano ndipo anati Mulungu tipange munthu chifanizo chathu monga mwa chikhalidwe chathu, alamulire pa nsomba za nyanja ndi pa mbalame ndi pa mbalame zamlengalenga ndi pa ng'ombe ndi pa dziko lonse lapansi ndi pa zokwawa zonse zakukwawa pa dziko lapansi. Anthu akalenga amati maona apa zichita onse Mulungu anati tipange munthu mwanjira ina alipo atatu basi. Umano izi zimvesa solo kambi fati tikaitenga vesi bwinobwino akuti tipange munthu chifanizo chathu mwanjira ina amene Mulungu akumwankhulayo ali mchifanizo cha Mulungu. Mwanjira ina tifuna tipeze kodi alipo 4 alipo 5 alipo 6 amene ali mchifanizo cha Mulungu kapena alipo mmodzi alipo atatu alipo angati. Mwanjira ina sitikulesa ya apa padi ndithu Yehova sanali yekha anayi ndi wina anayi ndi ena anthu ena amatena komano amene akuyankhula nawo akufunika akhale mchifanizo cha ndani cha Mulungu, akhalenso muchikhalidwe cha ndani cha Mulungu, akhale divine nature. Tiye ndione menepa Miyambo 30 verse 40 ndani anakwera kumwamba natsikanso, ndani wakundika nafumbata mphepo, ndani wamanga madzi mala yake, ndani wakhazikitsa matsiriziro onse a dziko, dzina lake ndani, dzina la mwana wake ndani kapena mudziwa. So mwanjira wakamba za chilengedwe papa amene analenga ndani mwana wake ndani, mwanjira ndi Atate ndi Mwana okha amene amata amalenga pebenso winanso iye. Tikaona muno bwino Hebrew chapter 1 verse 2 ndife akuno koma pakutha pake pa masiku ano analankhula ndi ife ndi mwana amene anamuyika kulowa nyumba wa zonse. Mwa Yesu analenga maiko ndi a mwamba omwe, ameneyo pokhala ali chinyezimiro cha ulemerero wake ndi chizindikiro chenicheni cha chikhalidwe chake, nanyamula zonse ndi mawu amphamvu yake. Mmene adachita chiyeretso cha zoyipa anakhala pa dzanja lamanja laukulu. Mwanjira apapa tili mayankhosi ayi amene amalenga ndi Mulungu achita kuti za ife nano pakutha pa nthawi analankhula ndi ife ndi mwana wake. Okay, tionana kuno mwa Yesu analenga chani zonse, mwanjira Mulungu analenga zonse zera mwandani mwa mwana wake. Okay, chimene chingatitsimikizire ife ndi chokuti chani akunena kuti no ali chinyezimiro cha ulemerero wake, mwanjira the express image. Mulungu akana no tipange munthu chifanizo chathu. Yesu Kristu ndi express image chinzongana kuzanchira mwa amenewo njira kuti no chinyezimiro cha ulemerero wake, mwanjira chinyezimiro ndithu ndi image chifanizo. Okay, komanso akunena kuti no chinyezimiro chenicheni cha chikhalidwe chake Mulungu akati tipange munthu chifanizo chathu. So tionana kuti no ndi Yesu yekha amene Bible kutoza ifuna kuti no amene ali chinyezimiro cha ulemerero, amene ali chifanizo cha Mulungu, ali chikhalidwe chenicheni cha Mulungu. Ndi Yesu Kristu yekha amene Mulungu anayankhula kwa iye kumuza titenenge munthu mfaniziro chathu. Mulungu abakhula ndi mwana wake Yesu Kristu. Pa Genesis 5 verse 3 tionene pakuti no ndipo Adamu anakhala ndi moyo zaka 100 kudza 30 nabala mwana wamwamuna chifanizo chake namutcha dzina lake Seti. Tikambakamba za chifanizo ine ndimakhala ndi mwana akakhala ndi munthu. Mulungu ali ndi mwana wake ali chifanizo chake. So tikuona principle ya image. Okay, tikamakamba za munthu mwana akamatha mwina ofanana naye chipumi, milomo, lankhwire, wano zina zimakhala zosiyana. So munthu simakhala perfect, reflection yankhwire imene simakhala perfect, komano Mulungu imakhala perfect fati pebe ukulakwisa Mulungu. So Yesu Kristu ndi mwana wa Mulungu amakhala chifaniziro cha chinyezimiro cha munthu wa Atate. So he's the divine image, ni mwana adwenera ndani wa Mulungu. So Genesis 11 verse 6 to 7 akuti yani mwanjira ine ndikufuna kusona napa ngati tikhulupirira tuno kulipa awiri atatu ka alipo ngati amene akristo mu chifanizo ndani cha Mulungu azinenera kuti yo ndi chifanizo ndani cha Mulungu amene wawo amene analipo. Okay, fata na anthu analengera chifanizo ndani cha Mulungu. So Mulungu anayankhula ndi ndani ndi Yesu Kristu yekha. Ngati alipo ena mutionese m'Bible kuti ali chifanizo cha ndani cha Mulungu. So tionene pa Genesis 11 verse 6 to 7 anati ndipo Yehova anati taonani anthu ali amodzi ndipo onse ali nacho chinenedwe chawo chimodzi, ndipo ichi ayamba kuchita ndipo tsopano palibe kanthu kakuletsedwa nawo amene afuna kuchita. Tiyeni titsike pomwepo tisokoneze chinenedwe chawo kuti wina asamve chinenedwe cha anzake. So mawu kuti tiyeniwa akuyankhula ndani Mulungu ndi mwana wake. Taona kuti alipo awiri. So
pamenepa ndi mulungu akuyankhula ndi ndani? Ndi mwana wake. Tionenso pamenepa Yesaya 6:1 ndi 8. I don't know. Chaka chimenecho mfumu Uziya anafa, ndinaona Ambuye atakhala pa mpando wachifumu wautali ndi wotukulidwa, ndi zovala zake zinadzala mkachisi, ndipo wina anafuwula kwa anzake nati, woyera woyera woyera, Yehova wamakamu, dziko lonse lapansi ladzala ulemerero wake. Ndipo ndinamva mawu a Ambuye akuti, ndidzatumiza yani, ndipo ndani adzatitumikire ife? Ndipo ine ndinati, ine pano, nditumizeni ine. So mawu akuona Yehova pa mpando wachifumu. Tikamaona mawu ti woyera woyera woyera, sakamba za utatu yeye. Tikaona Chivumbulutso chapter 4 verse 8 masika musiku akamati woyera woyera woyera, akamba za mulungu Atate, akamba za mulungu wamphamvu yonse. Tikaona Chivumbulutso chapter 4 amene ndi amene amakhala pa mpando, sakamba za utatu ina liwonse. Okay, koma funso unatu, ndipo anamva mawu akuti, ndidzatumiza yani, ndipo adzatitumikire ife. Okay, pamene papa ife ndi ndani? Ndi mulungu ndi mwana wake. Chifukwa tikaona Chivumbulutso chapter 4 verse 8 mpaka musi amene akupembedzera woyera woyera ndi Atate. Pamene Chivumbulutso chapter 5 sika musi amene akupembedzera ndi Atate ndi mwana wokha. So alipo awiri. Okay, so izizi zisatisokoneze. Mwina titaonena chonchi kuti pamene atchula woyera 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 katatu ndi alipo atatu, tiye tigwiritse ntchito principle yomweyo ya Yeremiya 7 verse 3 ati Yehova wamakamu, Yehova wamakamu, mulungu wa Israeli atero, sinthani njira zanu ndi kuchita zolungama, mukatero ndikulolani kuti pitirize kukhala m'dziko lino. Ndiye tikawerenga Yeremiya 7 verse 4 tikuitenga New English Translation, maso angwe masula njichewa. Pamene paonano, lekani kudalira chikhulupiriro chabodza chimene chimati, tili otetezeka, kachisi Yehova ali pano, kachisi Yehova ali pano, kachisi Yehova ali pano. So anthuwa tikaonanso Yeremiya 7 verse 4 m'Bible achiwa anakufotokozanso choncho katatu. So anthu akuti ndifotetezeka, kachisi Yehova ali pano, kachisi Yehova ali pano, kachisi Yehova ali pano. So anthuwa amachita zomwe akufuna, koma niyo chimamane atino ali bwino amati kachisi Yehova ali pati ali pano. Ndipo njira ina anthu amene samatani samasita, koma anatchula kachisi wangati katatu, kuti alipo makachisi atatu. Anayi kachisi mkati mmodzi. So kakinize kotena ntiti khulupirira tinalepo tu akachisi atatu. So then tioneni pamenepa ndinatchula mavesi amene Chivumbulutso chapter 4 verse 8 to 9 akuti no, ndipo zamoyozo zinayi chonse pachokha chinali nawo mapiko asanu ndi limodzi, ndipo zinadzala ndi maso kuzenga ponse ndi mkatimo, ndipo sizipumula usana ndi usiku, ndikunena woyera woyera woyera, Ambuye mulungu wamphamvu yonse, amene anali, amene ali ndi amene ali nkudza. Ndipo pamene zamoyozo zipereka ulemerero ndi ulemu ndi ameko kwa iye akukhala pa mpando wachifumu, kwa iye wakukhala ndi moyo kufikira nthawi za nthawi. So tikuna amenepa akamati woyera woyera woyera, okamba za ndani? Ambuye mulungu wamphamvu yonse, amene anali, amene ali ndi amene ali nkudza. Ati ndi mmodzi akukhala pa mpando, wakukhala pa mpando wachani? Iye wakukhala, osati iwo, iye wakukhala pa mpando kufikira nthawi za nthawi. So ndi munthu mmodzi. Yesaya chapter 6 akambanso za Yehova mmodzi. So kumamba akupembedza ndani? Yehova mmodzi. Okay, akupembedza Ambuye amphamvu yonse. Tondoneni pamenepa Chivumbulutso chapter 6 verse 12 to 14 akuti no, ndipo ndinaona pamene anamasula chizindikiro chachisanu ndi chimodzi, ndipo panali chivomerezi chachikulu, ndi dzuwa linada bi longa chiguduli cha ubweya, ndi mwezi wonse unakhala ngati mwazi, ndi nyenyezi zam'mwamba zinagwa pa dziko monga mkuyu kutaya mkuyu zake zosapsa, kugwedezeka ndi mphepo yolimba, ndipo kumwamba kudachoka monga ngati mpukutu wopindidwa, ndi mapiri onse ndi zisumbu zonse zinasunthidwa kuchoka malo ake. Akamba za kubwera kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Kodi chitachitike nchani? So chinthu ichi tikachiona muno bwino, unofuna tingopitiriza, ndakupitiriza kunena kuti Chivumbulutso chapter 6 verse 15, ndipo mafumu a dziko ndi akulu ndi akazembe ndi achuma ndi amphamvu ndi akapolo onse ndi mfulu anabisala ku mapanga ndi matanthwe amapiri, nanena kwa mapiri ndi matanthwe, igwani pa ife ndipo tibiseni ife ku nkhope ya iye amene akhala ku mpando wachifumu ndi ku mkwiyo wa mwana wankhosa, chifukwa lafika tsiku lalikulu la mkwiyo wawo ndipo akhoza kuyima ndani. Mwanjirena
tikamakamba za tsiku loopsa la mkwiyo wawo. Mkwiyo wa ndani? Wa Atate ndi wa ndani? Wa Mwana. Paja tanaona kale phunziro linali kunati pamene Khristu akubwera ndithu kuzavumbulutsa ulemerero wa ndani? Wa Atate. So anthu otayikawa akuchita kuzimika tale pangati awiri, Atate ndi ndani? Ndi Mwana. So tikaonanso ngakhale pa chapter 7 verse 9 ndi 10 anthu opulumutsidwa akuzapereka ulemu kuimba nyimbo za matamando kwa Atate ndi Mwana yekha. Palibe potatu Bible. Muso 2:22 verse 1 to 4. Inu ndine tikazayima panyanya mandala zakhala ndithu tikukumana ndi Mulungu mpando wakachifumu pamene pakhalanso Mwana Wankhosa. Palibe so achitatu ina lusi. So ichi nchisangalatsa bwino Bible lenu azifotokoza lokha. Palibe so titizidinamizira. Ndithu tapenda fika mapita phunziro athu na ndife Sons of Light. Mutapanga search pa YouTube, panga subscribe ndi panga like. Mulungu wadaliseni. Amen.